Mariya, mariya. Rapist rokno bail mariya. Mariya, mariya. We want justice. Justice, justice. Rape culture no mwthang de. Mwthang de, mwthang de. Mwthang de, mwthang de. Bwrwi rokno mwthang de. Mwthang de, mwthang de. Bwrwi rokno mwthang de. Mwthang de, mwthang de. Bwrwi rokno khairok de. Khairok de, khairok de. Bwrwi rokno khairok de. Khairok de, khairok de. Bwrwi rok. Ni oro tamni bagwi Dukmali o Khadumung panda khe kuthum lai nana. Hambai, tini chwng oro kuthumma wngkha, chini khaduma panda kaisa chwng ma khaikha, chini oko, chini tabuk poristiti Tripura ni je situation hamyani bagwi, tamni hinkhe chini Tripura o koikdin por por, koikdin por por no chwng oko chini bwrwi bwsa rokno rape khaijagwi tongo. Chwng kuno safe kwrwi kha, chwng aboni bagwi chwng pandemic bisingtwi phano chwng khorang ma tisalaikha. Chwng abagwi borok bo kwbang tuliya, tamni hinkhe chwng pandemic bai kaisa limit o chwng borok tubuo. Chwng kisa borok phano chwng chini khorangno tisanai, chini bwrwi bwsarokni bagwi chwng justice sana tini chwng oro sokphailaio. Tei chwng justice tamo sana hinkha khe chini Panisagoro chwng gotona wngmani twi abo bo chwng justice naio. Chini bukhukno je rape khainai bini asami tabuk yogwi gurijak, bail manwi gurijak. Guriwi bo taisa domki ri tongo, o case no norok tisana di hwnwi. Abagwi belai dukho, chwng sak sak hamya bo khaijago, taisa domki rijak tongo. Chini o ha saka o nogo bising tongwi sase chwng safe kwrwi kha chini bwrwi rok. Abagwi chwng belai dukho nangjak. Tei chini bukhuk Popita bo to butharjaknai sijak kha, bo nogo tongo, nogo tongwi se safe kwrwi. Naidi, omo hai situation chini ha saka wng tongo. Abagwi belai khao dukho nangkha, bo kuno bui hai chalak chotur bo wngjak jaya, bo ekdom normal borok, bono sabo tabuk khaikha, tabuk phano asami manjakya kho, asami guriwi tongo, abo wngkha Ambassa thana. Abo wngkha 17 tarikni gotona, wngkha hwnkhe abo belai dukho. Aboni swkang teisa wngsajak kha, abo 12 tarik, abo wngkha Srinagar thana. Srinagar thana o chini bwrwi bwsarok char jona rape wngo, hwnkhe rapist rok hwnkhe asta jona chini borokno abo bo, abo naidi. Chini chwng gotona kaisa por kaisa gotona wng tongo, abo khe belai siling wngo, obo, omo hai gotona rokno, obo chwng justice mana bagwi chwng obono tini khorang tisalaio je, je khainai rokno justice, je khaijaknai rokno justice rina wngthung, government naina wngthung, chini central government chini jotono awaz chini khwnathung hinwi chwng tini oro ha o ongkhor phaio. O chini bumarok, chini bwsarok, chini safe ni bagwi chwng oro sok paijak jotono khadugo nanglaijak. Chwng joto khainai rokno chwng naio saja. Borokno phasi ridi hinwi chwng sao, bo je rapist rokno bail ta ridi hinwi chwng dabi tongo, rapist rokno khoma kwrwi hinwi chwng dabi tongo. Wngkha hwnkhe chwng we want justice hinwi borokni bagwi chwng tini khorang tisalainai, rapist culture mwthakdi hinwi chwng khorang tisalainai, tei kaisa hwnkhe bwsarokno phwrwngna, phwrwngdi hinwi chwng khorang tisanai, tei kaisa hwnkhe bwsarokno maya khaidi hinwi chwng khorang tisalainai, tei kaisa hwnkhe bwsano mwthangdi, bwsarok, bwrwirokno khairokdi, bwrwirokno maya nangdi, bwrwirokno tisadi hinwi chini oro khorang tisalainai tini. Abono chini kok sana muchungma khe joto chini Tripura haste tongnai bumarok norok jotono bwsarokno phwrwngnani bagwi chaitokdi. Chwng jotono chwla wngthung bwrwi wngthung jotono abo kaisa safe o nango. Chwlani bagwi bo chwng sao, chwlani buma bupha wngwi bo chwng safe kwrwi kha, bwrwini buma bupha wngwi bo chwng safe kwrwi kha. Abo bagwi chwng orono belai dukho. Tei kaisa swngmung hwnkhe norok tabuk bwrwi mothani wngwi norok prosason rokno bwswk jora tei pressure rwi borokno romrinani chaitoknai? Chwng abono pressure khainai prosasonno, chwng abo chini asami yogwi gurijak Panisagar abo chwng prosason bai kok sai tongo, OC bai kok sai tongo, chini le case ni oko bwswk bwswk jora bo section o case wng tong, 376 case o borok case, rape case choli tongo, wngkha hwnkhe tei kwbangma dhoronor borok case wngjak, romphre sopre mani, onekta IPC o case wngjak. Obono onujai hwnkhe borok bail manani kuno proshno se phaiya. Hwnkhe borok bahai khe bail ri rikha. Abono chwng question, chwng thana immediately thana kok chaplaijak, chwng waisa bo thang phaikha, kok salai phaikha, chwng ultimately chini kisa financial chwng help bo khai phaikha borokno, chwng next time bo thanai, obo prosason no chwng pressure rinai. Hwnkhe last o kaisa swngmung hwnkhe tabuk to chini Tiprasa siklani bisingo kwbangmano tongmung hamya nukjagwi tongo. Tabuk romdi drugs rok bai ako bai. Amtwi rokno, amtwi lukurokno tamo kok kwcharna muchung? Omono ang kok kwcharna muchungo, chini Tiprasa bwsarokni bisingo norok se next generation borok. Norokni bagwino chwng omo tabuk tini ha-o ongkhor phaio. Je bwrwi bwsarokno thangnani ridi, tongnani ridi. Chwla bwsabo norok chwla bwsa hamjaknairok norokni uansukmung swlaidi. Hamyano ta uansukdi, sak sakno swlaidi. Nini bwrwi bwsano nini bahanojwk nini ma, nini bibijwk hinwi uansukdi, respect ridi. Norok respect rikhe se noroknobo bui respect rinai. Sak sakno hamjakdi, nwng hamjakkhe se nonobo bui hamjaknai. Abono ang question khaina muchungo, chwla bwsarok nungwi chawi phegwi tongnairok, norok nani life no hamjakdi, norokni langmano hamjakdi. Obo hai hamya sitra khaikha hwnkhe government kaisa rule khajak tongo, hamya khainani bagwi omo kaisa borokni bagwi saja jail o ma thangnai, borok jabojibon jail o thangwi ma tongnai. Abono norok kiridi, proshasonni ain no kiridi, abono ang koina muchungo. আমাদের এই মিডিয়া ভাইদেরকে আমি অনেক ধন্যবাদ জানাই আজকের এই দিনটাকে আমাদের সময়টুকু দেওয়ার জন্য। আজকে আমরা আমাদের বোন পপিতা ত্রিপুরার জন্য আর পানিসাগরে যে ঘটনা হয়েছিল ওই বোনের জন্য আর এই শ্রীনগর থানাধীন যে ঘটনাটি হয়েছিল রেপের, ওইসব ঘটনা নিয়ে আজকে আমরা এই প্রোটেস্টটা র‍্যালি করেছি। আর এর মধ্যে এই প্রোটেস্টের মাধ্যমে আমি জানাতে চাই ত্রিপুরার যারা প্রশাসনে আছে, এখন যারা শাসন ক্ষমতায় আছে, তাদেরকে আমি বলতে চাইবো যে এইসব মানে নোংরা কাজ, আমি রেপকে বলবো নোংরা কাজ, এই কাজগুলি তাড়াতাড়ি খুব শীঘ্রই এই ধরনের কাজগুলিকে বন্ধ করা হোক। আর এইসব ধরনের যারা নোংরা কাজ করছে তাদের জন্য ভালো বিচার হোক, শাস্তি হোক, ফাঁসি চাই আমরা। আর সিবিআই তদন্ত বিশেষ করে আমি চাই, কারণ আমি বলবো যে 1-2 দিন তারা জেলের মধ্যে থাকবে, এর মধ্যে তাদেরকে বেল দেওয়া হবে, এটা তো হয় না। কারণ যারা দোষী, তাদেরকে তো এইভাবে ছেড়ে দিলে হবে না যে তারা 2 দিন পরেই তো আমরা মাফ হয়ে যাই, যে আমরা কোনো ক্রাইমই করছি না জীবনে। এইসব যে চিন্তাধারা তাদের মাথাতে এসে পড়বে আমি ধারণা করি। কারণ প্রশাসনের দিক থেকে নজর দেওয়া দরকার যে না, যেহেতু দোষী, দোষীকে দোষীর মতোই রাখতে হবে, তাদেরকে শাস্তি দেওয়া হবে। কারণ আজকে পপিতা ত্রিপুরাকে মারা হলো, কালকে আমার মেয়েকে মারা হবে, কালকে ওই দাদার মেয়েকে মারা হবে, এইসব তো চলবে না। কারণ ত্রিপুরা রাজ্যে কি চলছে এটা? আমি প্রশাসনকে প্রশ্ন করতে চাইবো যে ত্রিপুরা রাজ্যতে কি শাসন চলছে? কারণ তা খুব তাড়াতাড়ি এইসব ঘটনা, নোংরামি জিনিসটাকে বন্ধ করা হোক। আর আমাদের মেয়েগুলোকে খুব শান্তিভাবে আমরা ফ্রিভাবে কাজকর্মে, স্কুল কলেজে যাতে আমরা নিজের ফ্রিডম করে আমরা চলতে পারি, এইসব তাড়াতাড়ি ব্যবস্থা করে দেওয়া হোক। আমি শ্রী মাননীয় বিপ্লব কুমার দেবজিকে এটাই অনুরোধ করব যে খুব তাড়াতাড়ি দোষীদেরকে ধরে তাড়াতাড়ি শাস্তি দেওয়ার জন্য অনুরোধ করব, এটাই বলবো। আর আমার ত্রিপুরাবাসী যারা ভাই বোন আছে, যারা মা হয়ে আছে, বোন হয়ে আছে, তাদেরও দায়িত্ব আছে নিজের মেয়েদেরকে দেখে খুব ভালো সুশিক্ষা দেওয়ার জন্য। ছেলের মা বাবাকেও আমি বলবো যে ভালো শিক্ষা দেওয়ার জন্য। আর এইভাবে কোনোদিন বসে থাকবেন না বাড়িতে, আমার মেয়ে আজকে হয়েছে, কালকে তোমার মেয়ে হবে। এইভাবে আমাদেরকে সহযোগিতা করবেন যে এই সব ধরনের কাজে আমরা যাতে এই সব নোংরা কাজের থেকে আমরা প্রতিবাদ করতে পারি। এই সবগুলো আমি অনুরোধ রেখেই আজকে আমার এই কথাটা এখানেই রাখলাম।